Reklam ma qedî, gelê biron, gelê hevalon, gelê wayon. Ma hê viraştê xo dewam kên. Emş sazbên ma ça ra yen? Uz Diyarbekir a. Mîkrofon xo bige qirban. Sazbend yegen min ew Îrfan. Warzê to. Ya, ma pîya şon veyvoz yanî ya. Îrfan, ti xêr omê qirban. Ti wes cenên ha. Po hem Emrah tu beyenkê hem Suat. Aferem, lenon tu çima qirban. Sarî çimo ser. Eka ma von Hozan Apo. Şima heme bî hozan biro. Eka manê hozanî çita wa mi ra vaj. Hozan, hozan dêmax, yanî Yakup abi, ez vina qey ha. Ez vina qey ki xor xo ver diyaro veş tu hozan bên. Înson hozan, ug nusen, ug saz cenen, ug diyeron von, tera von hozan. Doğrudur. Viraştê tu zî est, diyêr tu zî est. Diyêr mi zî est. Zon saz iz bicên. Saz ez nêzona. Ya vace ez zona ha. Tamam, ez zona. Ti hozan. Çimon siya. O hozan Menduh iz mi lomey napa hozan. Eka dor dorê bira Menduh a. Menduh bira, ma diyerêka weş tu ra gên. Ez ika wazena yo diyerêkê guevendî, ay pêr Dêrsim, yo diyerêka hana hareketlî ma ay vaj. Menduh, evana qe ti her a şin Dêrsim yên? Ez ser dorik şina. Qey omê? Ser dorik şina yena. Axir mi meraq ke Dêrsim. Emser ti xo dir bena. Hala hala. E, ti bena. Ma şi Dêrsim. E, ti bena. Cêko zaf weş. Awa Munzur tera von, e. Eynî ma kuyna awis. Ma etya ra Dêrsim silomon bişiraw. Tiya ra Dêrsim, ewil en program Zazonik ayêk sêr kên, ez silomon xo hemin ir şirawena. Înşallah programêko weş ma viraşt, heme pê kêfweş bên. Dor ne eger dawet îcabet kese, ez tim tim hazir a. Ma her roj dawet kên. Înşallah. Diyerêka weş ma birê xo ra bige qirban. Diyerêkê hana hareketlî ay guevend ay Dêrsim ez wazena şima ri vaj. Sarê çimon ser. Saet weş bira. Ehmed çepikon bik, Ehmed. Doxî mi ra şîya, aşmê bîya tarî, bejna tu ya rindika, mi ra bîya mezelê. Doxî mi ra şîya, aşmê bîya tarî, bejna tu ya rindika, mi ra bîya mezelê. Merdêna min a, gulê merdêna min a. Merdêna min a, gulê merdêna min a. Merdêna min a, gulê gulê merdêna min a. Merdêna min a, şinê şinê merdêna min a. Tu dir sarê mi, adir û zerrê mi, barê dilê min a. Tu dir sarê mi, adir û zerrê mi, barê dilê min a. Saet weş. Adir no vêşeno, zerrê mi têw dano, kelê xo ra to ra vanî, ez lewê to ra nî. Adir no vêşeno, zerrê mi têw dano, kelê xo ra to ra vanî, ez lewê to ra nî. Merdêna min a, gulê merdêna min a. Merdêna min a, gulê merdêna min a. Merdêna min a, gulê gulê merdêna min a. Merdêna min a, şinê şinê merdêna min a. To dir sarê mi, adir û zerrê min, barê dilê min a. To dir sarê min, adir û zerrê min, barê dilê min a. Vay Dêrsimli Mendo. Vay Dêrsimli Mendo. Zaf zaf teşekkür kena. Allah şima hemina razî bi, saet weş bi şima hemin. O mendo. Ha kek Yakup. Birê mi sinîn? Wellahî hetana eka hol bi, der et tîyara tepîya ben çita yanî. Homa biyar ore, eka heyat zaf weş. Eka heyat weş, tek heyat nêweşî virazên. Yanî nêweşî sağlık olarak henî vana. Tek hena dedikodu virazîyên, tek heyat, tek saplantî virazîyên. Gerek kişî weş nîker hemin şîra. Yanî yo dinya ke ma hon tede, ana dinya ma heminir bes a, ma heminir zîyed a, zîyede sarî çimon ma wa. Yanî qe ene gere ma Allahu Teala rê şikir bik, feqet zaf conid evînena, çiko nêwin şikir zaf çin. Vatê ke ti est kek Yakup. Ti baş se eşkena cewab bid. Wellahî ti weş va, Zazakî ti zaf weş a. Ena mexsus, mexsus ti dona qalkerdiş, evana wa Menduh Zazakî. Ez Zazakî zona, Kurmancî zona, ez tek Erebkî zona, ondan sonra Tirkî xo ra ma zon. كيف حالك زين؟ أنت أربعين. Etya ra wazena en ez vaj. Yo programêk ti tîya d virazên, yanî gereka in sîyasî ma, wa sîyasî ma bib, iş adamı ma bib, gere hemin dest bêrz in program, ana televîzyon, televîzyonê ma Zazon têna nîya, televîzyonê bütün dünya wa aslında. Feqet yo sponsorêk bib, wa, yanî her kes dest bêrz ci, daha stûdyo ko hina rind, ondan sonra mesela muzîsyen ma d kemasî çin ya. Allah hîremin az razî b. Yanî en mîyerikona çinê b, nî ma eşkên program bik, nî başka televîzyonêk eşkena program bik, kameraman ma z hakeza. Tabî en arid zaf welat durana heval ma z ta Pîrana yên, heton tîya Pîrana yên, ondan sonra Sîvereka yên. Yanî ça Zaza est, ez qayîl a kî hemin bîr en program id wa her kes yo emekî kî bib. Înşallah virazîyena, yavaş yavaş. Erebî von şewê şewê. Înşallah yavaş yavaş her çî sazgar ben, her çî rêyê xwu di şin. Tabî kî înson wexta hena başlê yo çikê ke zehmetî zaf. Ti fom ke? Hena her çî pê waştis tiz nîben. Televîzyona newî ya, înşallah yavaş yavaş pê merdiwon, merdiwon ma hena şin diyar, Homa biyar û rê. Hozan, Hozan Apo, qirbon birê xwu rê hena Zazakî ka weş birê mi. Ha. Sey. Bu arada Oraya bak abi. Hayri Kaplan. Sana da çok çok selamları var. Aleyküm selam. Ha, selamları var. Saygı xwu cir muecnena, cir silom kena, Xeyrî Kaplan o Diyarbekir. Ha, Zazaca müzikler var ya, müzikler Facebook'ta. Evet, wayir yo, he. Evet, evet. Xeyrî Kaplan. Tabii şu an o hesabı çalınmış yani. Allah Allah. Evet, evet. Biro kom o hesab mîyerik nimno warine tepîya bid ci, Xeyrî Kaplan. Şima kom hesab o mîyerik berd, şima tepîya hesabî bid ci, eyo cêb telefonî suez ez şima r gena. Eyvallah, teşekkür. Xeyrî Kaplan ma te silom ali ci şirawên. Eyvallah, Allah razı olsun. Telefon Samsung ma gêna. Ana diyara Kelkom ama ya. Diyara Kelkom. Hadi bê ma şêrê koyano, koyê ma bezî koyano. Hadi bê ma şêrê koyano, koyê ma bezî koyano. Ma xo beza waroyano, ena şona heton Kelkomo, ena şona heton Bîngolo. Ma xo beza waroyano, ena şona heton Kelkomo, ena şona heton Zixiro. Aylê gulê ti şîrîn a, ti delala dilê min a. Aylê gulê ti şîrîn a, ti delala dilê min a. Heweya mi Gulê to Leyla, rindam ti mi r zaf şêrên a, rindam ti mi r zaf şêrên a, hoy. Heweya mi bê to nîna, rindam ti mi r zaf şêrên a, rindam ti mi r zaf şêrên a. Saet weş, kek Apo, saet weş. Eyvallah, teşekkür ederim Yakup abi. Aho! Tu cigêr ma helna Apo. Eyvallah, eyvallah Ahmet abi. Saz ben, tu ma kiş saz ben. Aşmê jê aşma tek şewqêk da û palo ser de. Aşmê jê aşma tek şewqêk da û zixir ser de. Hey! Hawayen haway kuyono, debî ma şêrî kel komo, debî ma şêrî kel komo, hoy. Hawayen haway kuyono, debî ma şêrî kel komo, debî ma şêrî kel komo, hoy. Ay lê gulê ti şîrîn a, ti delala dilê min a. Ay lê gulê ti şîrîn a, ti delalê dilê min a. Heweya mi bê to nîna, rindam ti mi r zaf şêrên a, rindam ti mi r zaf şêrên a, hoy. Aho! Heweya mi bê to nîna, rindam ti mi r zaf şêrên a, rindam ti mi r zaf şêrên a, hoy. Ma lew non ti çima. Ozan Apo. Dîr weş ti ma ra ard, Allah wekîl. Teşekkür ederim. Ay lê gulê ona meke, derdê kulê teze meke. Ay lê gulê ona meke, derdê kulê teze meke. Goştê estê min helyawo, ay lê gulê ona meke, ay lê gulê ona meke, hoy. Goştê estê min helyawo, ay lê gulê ona meke, ay lê gulê ona meke, hoy. Ay lê gulê ti şîrîn ay, ti delala dilê min ay. Ay lê gulê ti şîrîn a, ti delalê dilê min a. Heweya mi bê to nîna, rindam ti mi r zaf şêrên a, rindam ti mi r zaf şêrên a, hoy. Heweya mi bê to nîna, rindam ti mi r zaf şêrên a, rindam ti mi r zaf şêrên a, hoy. Ya Hozan Apo, Allah şahit, dîr weş ma ra ard. Eyvallah, eyvallah. Dîr hêt şima zaf weş ya. Dîr ma aşıqlî, aşıqlî. He? Dîr ma tun da aşıqlî. Allah Allah. Ya, ya, ya. Saet weş, qurban. Allah razî bo. Hozan Apo, ana şarkî amacê çin a, tu ana şarkî çita ser veta? Ya wellahî ma tib çi yew tenîş vac. Yanî yew şarkî bîye se yew dawaya esek bîye. Ehmed abi. Allah xeyrlî biko. Eyvallah, Allah razî bo. Belo kî tiz bine yaşanmış bî. Doğru, qey zerreyî zaf deja o zerrê Ehmed. Ehmed abi belî. Ehmed çîk tu de est biro ha. Ne yapık hocam? İşte şu bir, ti bir laf berz mi? Wellahî vana çik tu de ez qirban. Mi çik çinik. Ez ha boş a. Qelb mi ha boş. Allah mirad birên pê zerrî biker. Amîn cümlemize inşallah. Ma yo diyerek bun. Ma bun. Eka yo Ewropa ra hina zazêko delal oca bigêrên ma bivatên, yaw Yaqub, ma şimar dîrî hebon mîkrofonon bigêr, ma şimar dîrî hebon yaxa mîkrofonî bigêr. Hina wa hina ne qey omey. He. Doğru ya. Yanî en pê îmkon xwu ma viraj, etera honê vênena. Ayê ki Ewropa durum yin hol, wa mar hîrê hebon mîkrofonon bigêr, hîrê hebon iz yaxa mîkrofonî bigêr, cîhaz ma binê kêmasî pa esta, ena televîzyon enê ma têna nîya qirbon. Bo şima hê Ewropa de, şima hê gurbet de, daha şima kuena şima vîr, welat şima kuen şima vîr, ma etya şimar dîyeron von şima xwu r gueş no ser, binê qatqê şima zî wa Zaza televîzyonî bib yanî. Ez wazena tiya çik vaj. Vaj. Mîkrofon şima ewilin ez gena. Qey ome? Suez. Suat. Mîkrofon Ercan. Şima not xo bigîrî. Koncî mîkrofon şima wazên. Ena riya ewil ez kena ad, înşallah ayk hena Ewropa de durumîn hol, wa yin daha çiko daha rind bigîr. Wazên yaxa mîkrofonî, wazên mîkrofonêko şûr, hena zaf rind. Ercan, Mendo habe von ez şimar mîkrofon gena. Allah tira razî. Wellahî mi enê qe beklê tu nîkerdê. Ez qarşî en ekranîd suez dona ti, çi wext vay hazir a. Îşte gena. Zazê in nonîn mar lazim. Hozan Apo. Mar indiz fedakar Zazay lazim. Ti sinî pîrona ti pê quwêt xo omê bo, Menduh biraz, û zî muzîsyen ma o, sanatçî ma o, ozan ma o. Allah tu ra razî b. Allah şima hemina razî b. Ma tu r teşekkür kên. Yanî en çikok şima hena kerd, ez wazena zaf ten gere wayir şima veşîyo. Yaw Allah şahid Menduh, kek Menduh. Allah şahid ma in viraşton, in zehmet bütünî qê zon xo ma kên. Allah şahid, başqa yo faydekê ma çin. Madem ena televîzyon, federasyon başkanî ma Murat Bukan pa hevalon xwu ra in emek do, ina çar çend serra hê xewtên, ina televîzyon dinya di Zaza televîzyon ha newi bena a. Ha newi bîya a ha. Inê qey miletê ma ke gere ma zi binêk cir yardim biblanê. Kesinlikle. Ha, Ahmet. Ey sağ ol, Yakup Hoca. Bon Ahmet ma ça ra omo, Adana ra omo. Osa. Menduh, ma rinê tu teşekkür kên biro. Ez şima hemin r teşekkür kena. Gere ma hemin her kes xwu vera dest xwu bik bin kerra. İnşallah. İnşallah virazîyena. İnşallah. İnşallah virazîyena. Bravo, bravo. Zerrê cigêr mi tu r helîyawo. Ha İrfan ha. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Zerrê day Baykê tu tur helyawo, birawo, birawo. Zerrê cigêr mi tur helyawo, birawo, birawo. Suadan lacek bigerin cê xo. Heyran Allahê tu Yakup. Eyvallah kek Ehmed. Wexta radyo xeberê mêrg dawo, birawo, birawo. Wexta radyo xeberê mêrg dawo, birawo, birawo. Wele dayê mi ca zona birê mi xwêr kişyawo, birawo, birawo. Zerrê cigêr mi tur helyawo, birawo, birawo. Maşallah. Aho! Bejna barî ayê tu, çimî siyayê ayê tu. Bejna barî ayê tu, çimî siyayê ayê tu. Perrê zerdê ayê tu, zerrêm kota bejnê tu. Herê, herê derdê tu, herê surê derdê tu, herê rindê derdê tu, zerrêm kota bejnê tu. Oho! Ha! Cansın can. Qey yazix tu nîyo? Yowa derga barîya, omîya tîya ra şîya. Yowa derga barîya, omîya tîya ra şîya. Şar dîya mi nidîya, mi rê bîya yo mereqlîya. Şar dîya mi nidîya, mi rê bîya yo mereqlîya. Herê surê derdê tu, herê rindê derdê tu, herê surê derdê tu, zerrêm kota bejnê tu. Herê, herê derdê tu, herê rindê derdê tu, herê surê derdê tu, zerrêm kota bejnê. Evet. Aho. Ozan Apo, durum sinî qirbon? Durum baş, Allah razî, Yakup abi. Ağzına sağlık, süper. Şima Pîron de Zaza TV, hona qey zaf guedarî pê kên Zazê ma? Pîrod dew zaf, Hêni dew zaf. He. Şela Pîl, Şela Heydo, Malayî, La Buyin, Ondan sonra Nêrib Axan, Nêrib Çilego, Nêrib Şeyno. Dew zaf le. Heme Zazê? E, tıp Zazay. Heme Zazê. Hem Diyarbakır Direkonet roşên cezaevi alt köşe. He. Hem iz pîrod roşên, dew iz pa yaşamış bin. Yani şu an waxt rezo şun dewo. Peki Ozan Apo, eka bir Pîron ço mi şinasnen hoca? Tabii şinasnen. Yok ya. Valla. İmparator ya. Estağfurullah, rica kena. İnşallah hêt payîza federasyon başkanîz pa Timur Başkan, pa Ramazan, Siwerek Dernek Başkanı, pa Mutalip Başkan, pa başkanê xwu ra heme hêt payîza ça welat Zazê êst ma heme şin yin ziyaret kên înşallah. Înşallah. Ma hêt Pîrona zî yên ma r bastiyek hazir kerê. Çimon siya, çimon siya, çimon siya. Mişlul yê zaf menşûr e vana qey. Nêrib Axa, bastixê meşhur yani, Nêrib Axa. Ehmed, ti çik von qirban? Yakup Hoca, eva se? He? Eva se? Reyk çik nîvon? Ez in Zazo ma r yo silom arşewina. Bişraw. Adana, özellikle Seyhan Sarı Hamzalı Mahallesi. Maşallah. Kirmithane, Dikli. Gelê Zazon, Ehmed şima r silom ken, ha, guêş xu binê ser. Sîwon ma 33 heme Doğu, bütün r silom kena başta ve bütün Zazalarımıza. Zazakî, Zazakî beş kanal deyin. Zaza kanalı ez teşekkür kena. Indis yo imkan sunmuş ki. Indis yo proje gerçekleşmiş ki. Gerçekten hem federasyon başkanımız Murat Bukan, canı gönülden ez ci r teşekkür kena. En azından eni ma r biyo öncü ve şu anda sey tu yo değerli, şerefli miyerdimiz. Değerli şima, şima, Ehmed, Ehmed. İmparator ve aynı zamanda üstad ma. Gerçekten Yakup abi, daha önce de mi sürekli izlemişken, şarkı tu daima dinlenmişken, veng tu e belmiş bena, yani kolay kolay yo sanatçı belmiş nîbena ama gerçekten tu belmiş bîya. Sot mi weş, Ehmed. Sot tu weş ama hende mi nîwa ina havalara girmiş. Ay tu daha weş. İnşallah sot tu daha weş. Estağfirullah. Teşekkür kena. Menduh bira. Ha. Ozan Apo gena la. Kerem bik Yakup. Va, çik vaj. Wellahî ma şana nat zaf va, ez qayîl a hema zaf vaj, herhalde program zaf dewam ken, yo nîken, zemon ma est. Ma yo ekîb ib. Menduh iz ho ekîbê ma d. Tîya ra 4-5 sêr vêr. Ena zaf qiseyî weş, sohbetî weş, hevaltîyê xwu di zaf weş. Zaf iz nengon çînen, ay ez tu ra vaj yanî. Bêlû. Ma etya ra şin Çolîg, ma şin vêvi. Ma cîhaz xwu bar kê, ma şî niz Çolîg, Suat va, va mi orq ke xwu vîra. La ilahe illallah. Suat veta ma sare. Heq Muhammed Resulullah. Ma seg emon yemon, emon yemon. Menduh va, va ez tîya ra gêrena a şina, va şima şerên oca cîhazon binên ru, va heyon mi orq ard. Nîmê rîyad Menduh ma ard war. Ma ard war, Menduh iz ben peya, oca rêka hina duz a, bînatê, ma von Yedi Evler û Çolîg. Erebê iz oca suretlî yên şin, vindete şîn çin. Menduh iz oca ben peya, von eşîr Selaxon. Erebê yen dest ken berc nîvinen, dest ken berc nîvinen, dest ken berc nîvinen. Marazdar ben, oca kiştê rîya de, çok af buyurun. Zaf uzur xu wazena, yo çarpê. Her. Yo her oca kiştê rîya çereno. Menduh von, von Yaqub von ewnî yo erebê nîvindêt. Von va ez enê hêr biyar mîyoncî rîyad vindar. Von erebê yên çim ginên ci vindêr en biliş ci şîyêr. Menduh şin her gen guêşî gen pişen de çu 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 on mîyoncî cadî. Hemen ti vaj. Wellahî mi şima hemi ser fedakarî kerda. A roj renê bar giron mi ser mend. Yanî mi va ez şîr diyar cehda erebê zaf xizlî yin don mir. Nîvindên. Demek ki yin iz yon gurîn es, yon iz çiken. Gerçekten de hana yo proje düşünmüş ve ez şe uca di hîrê zaf affedersin. Çarpê. Çarpê uca ma diyar ya nêro ma hana vindarnê. Hewas germ. Koncî erebê ome bî tîdima, bî tîdima, ando ya nîzana ez biniş koncî. Erebê bî zaf. Wele mi xo eşt yo erebe ke mi rene orq ard tepîya mi da pere eşe. Hana yo mesele ke ma viraze yo ena çiko raşt a. Wella raşt a. Wellahî raşt a. Ez cey tu bibîn mi xo rê girotîn ay erebûr mi yo qura kaş kên. Hozan. Birê mi, diyarêka weş ma tu ra bigê. Herê, herê Îrfan, herê. Eywax, eywax. Heyro ha. Vono, vono wa. Vono, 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 vono. Yakup abi, dewardir, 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 dewardir. Mendo abi, hadi heyro war, dewar. Vona, vona, surê vona, sewtenî beznê vona. Ez qagondê tu rê vona, ez qagondê tu rê vona. Saet weş. Ez qagondê tu rê vona, ez qagondê tu rê vona. Gul şîrîn ez derî vona, gul şîrîn ez derî vona. Hadî ma şêrî enî lewona, hadî ma şinî lewona. Erê Yakup abi. Vengî xo dona en terxona, veng xo dona en terxona. Aha! Vono, vona, sorî vono, sewtenî beznî vono. Vono, vono, ez sorî vono, zertene kaday torî vono. Aho! Diyarê tu wa tu daha weş vono. Şima ser, şima ser, kuwa, baş tacı. Ozan Apo. Ha Îrfan ha, ha heyran Allay tu ha. Gul zerenca ser koyona, gul zerenca ser koyona. Gul werdeka veroyona, gul werdeka veroyona. Şeşo, şeşo, eyro şeşo, verî roy ma zaf bî weşo. Aho! Sewte nîra ez nêweşo, sewte bîra ez nêweşo. Sewte nîra ez nêweşo, sewte bîra ez ben weşo. Vono, vono, ez torî vono. Sewtenî beznê vono. Ez qaygonê tu rê vono, ez qaygonê tu rê vono. Ozan, in dêr weş, şima çi kilm birnên qirban? Ya wellahî. Serxoş. Sêr sibeh saet 5 id îlham omesa a daqa mi xo rê nîş, nîş, nî nîş, ey nîşe binise. Allah Allah. Ey wellahî mena wa. Eka ana diyarê tu wext vecîya, yo sanatçı ma est, Zahir Qawaqçı, tim tiya vinetin, êr ho gueş non ma ser. Va ya o Yakup abi, va diyarêka weş vecîyawa, va yo Zaza von, va ama çi diyarêka weş a, va ma guevend id von. Vêwit. Mi va komca, mi de yî va. Va vono, vono, torî vono. Vono, torî vono. He. Bacê mi gueş na ser, ewnîya o tera Hozan Apo gêra mi, par ib, hetî gêrê mi. Doğru, par, par tu gêrê. Par gêra mi, va Yakup abi, va ti mi şinasên, mi va nê, va o torî vona, va diyarê min a. Ti mi ra yo diyar waşt. E, datkeyna. Xalkêna. Xalkêna, xalkê. Hay zon vaj. Datkeyna rê zewece hele. Ey vina datkeyna. Tu ezber kerda diyar? Diyar ezberlemiş kerde ya. Ela Yakup hocam, ma a diyar ma tu ra bige. Eka dor dorê koma? He? Wa Menduh. Ma diyarêk Menduha gên. Ma diyarêk Menduh, hema zemon ma est qirbon. 10 dakika. Diyarêk ma Menduha gên. Yo Ehmeda, yo ma rinê von, ha. Ez rinê yo hareketlî ez wazena baş. Ya heyon tira yan hereket bik. Zamon ma bibe yo, ma jere ke mo heval Suat pî bez qayil bî ay vaj. Wella ena kilm vaj, ti mîkrofon mar gên ya. Ma 5 deqe zana program xete kên derg. Ez o Suat. Ez o heval Suat, ma şin Genç Çaytepe, yo dewê ke Çaytepe esta. Feqet ma nîzon çawa. Tiya heval ma ra va, va Genca 5 deqe dûr ya. Suat ma z newe erebe guret. Mesele ez zona. Feqet erebe yi tim û tim yon riyad benzîn qedîyen, yon ti şin co resên uca benzîn qedîyen. Suat benzîn est, vole ma bi tek şin, neyse ma şî dew, ma tam nîresê dew benzîn Suat qedîya. Reyna ma telefon kerd hevalon ri, ma dê bîdon benzîn ard. Ma tepîya gêrênay xwano yo rêka heme caz uçurum. Vera von menda abe e konjî rêya ra şîr. Ez ke onîyena rêya yo tena wa. Şima newi şî? Ma gêrên a, ma şew gêrên a. He. Ez o nata onîyena rêya çîne. Weta evana Suat cara yo rêya nîya biro de ena rêya ra dewam bik ma tenê şin va mende konjî rêya ra şin, mi va Suat ena rêya ra şo. Rêya z uçurum a. Eywa. Mi dî onîya tere vala tiya di rêya şîne. Mi va Suat ti şona nat von tiya e konjî rêya ra şin, ti z ena rêya ra şo. Yo majerekê ma Suat z hena bî. Ez wazena yone hereketî parçe ama ez qayîl a Suat z mi rê eşlik bikir. Ha. Suat z mi rê eşlik bikir. Ha değiş bik. Diyarbaz ma wexta diyar vat, bonên a kamera ra. Mîyano barî, tew tew mîyano barî. Nata bî lew tiralî, mendon senda sorî, tew tew dema sorî. Nata bî lew tiralî, mendonî dema sorî, tew tew dema sorî. Lêlê ximê, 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 westur rîvana, tandika to ra vona vana. Lêlê ximê, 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 westur xo rîvana, tandika to ra xo ra vana. Hoş. Xemê şî derono, temnên şî derono, tew tew şî derono. Nata bî lew tiralî, mendolî dema sorî, tew tew dema sorî. Lêlê xemê, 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 westorî xo rî vana, tandika to ra xo ra vana. Lêlê xemê, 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 westorî xo rî vana, tandika to ra xo ra vana. Ena, saet weş o. Saet weş o, Menduh bira. Allah saet weş bi şima hemin. Şima hemin. Saet zaf önemli. Heyat gere saet weş ki heyat iz ben weş. Ehmed, ti ma rê yo von qirbon. Wa kêna kêna pirî ma yo, şima rê yo kêna zî vac. Suat, hela diyarê kêna kêna. Kêna kêna la, hena wa he Ehmed? Evet. He. He, he. Ozan abi ma diyar tu ra gên daha. Tu yo hana, uzun hava vonên he. Aho! Keyna keyna ti bermena, sitê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Keyna keyna ti bermena, hesretê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Beşne tu derga barîya, cigerê tu yaralîya. Beşne tu derga barîya, cigerê tu yaralîya. Ti qederê xwu razî ya, keyna keyna ti bermena. Ti qederê xwu razî ya, keyna keyna ti bermena. Keyna keyna ti bermena, hesretê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Keyna keyna ti bermena, hesretê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Keyna keyna ci bermena, hesretê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Aho. Ez heyron Allay şima. Duşmên ma bî vergo harî, cigêr ma kewta ro marî. Duşmên ma bî vergo harî, cigêr ma kewta ro marî. Ma eştîn welat şarî, keyna keyna ti bermena. Ma eştîn welat şarî, keyna keyna ti bermena. Keyna keyna ti bermena, hesretê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Keyna keyna ti bermena, hesretê welaton cena, ti cigerê ma helnena. Maşallah. Apo bi qirban. Ehmed. He, birey mi. Ehmed, wallah sot tu weş biro. Wallay sot tu weş. Aslında sot min tu binê, ya, çî be, esma ma uyum sağlamış yemno keyn. Ma ya uzun hava okumuş, uzun hava, uzun hava. Sot tu zaf weş, Ehmed, Ehmed. Tu rê teşekkür kena Yakup Hoca. Tu ustad min ê, çend weş be qarşî tu saygılıyım. Estağfurullah, rica kena. Hele vina Ozan Apo mar çita von. Hocam bir dem alayım, dem. Dem ver ya. Eyvallah, eyvallah Yakup abi, teşekkür kena. Maşallah. Ma potporî viraz Yakup abi. Bî ma pîyer vaj. Ma pîyer pîyer vaj. Hadi heyro. Bê. Mendo tiz bê. He, ti Ehmeda biger mîkrofon. He. Dayvon. Viraştê ma, ma ome peynî vana qe Wisif. He. Kamerê ma ena wa. Ma honî tera Silomon kên, Hozan apo. Eyvallah, Silomon bikerên. Ma hêna diyerêk di diyer ay guvend ma von. Ma xatir xu şima ra wazên. Înşallah o viraştêko bînîn ma honcî yên sêr ekranon Zaza Televîzyonî. Ma honcî apo rojnê ma gên yanî. Ma tu rehet ra wa vewê biqede rine birê xu gena. Eyvallah, Allah razî bo. Eyvallah Yakup abi. Ya evana ê sporo bikê tu fayda. Ya wela ti sporo bik. Fek qundero ra vera. Ha, qunderê mi süslî ha, qunderê mi süslî weş. Wela fotoğraf meru paylaşın. Ma şima r zaf teşekur kên. Evana qey ma yîni zaf eciz kê milet. Uzur xu wazên, tiya rinê Ozan Apo ra zaf teşekur kena. Ozan ma Mendox, birê ma r ma teşekur kên. Zaf zaf teşekur kena. Ehmed birê xu r ma zaf çepikon qey Ehmed. Sarî çimon ser, xatir şima hemin, Allah razî. Xatir şima.